思った以上にちょっと水量がありますね。で、いつもベイトタックルでやってるんですけど、今日はちょっとスピニングタックルでやってます。理由は特にないんですけど、いつもベイトでやってて、ちょっと久しぶりにスピニング握りたいな。で、渓流スピニング初なんですけど、ずっとベイトでしかやってなくて、ちょっと慣れない部分もあるんで、キャストがおぼつかないんですけど、いるとすればここか、その緩いところになるんですかね。山辺なんで流れあるところで全然つくと思うんですけど、今日のはちょっと流れが強すぎて、ヤマメも入れないんじゃないかなっていったところで、ここから流していくのはやっぱベイトじゃないと難しいのかな。数量はあるけど、水自体は綺麗ですよ。Pictures of you I had on my Instagram. You can't see it in my dreams. I hold you close just like I wish I can. It's late at night, I know you're gone, and I can't sleep 'cause you moved on. I wish I tried, but you're with someone else tonight. Oh, why do we end up broken hearted? Where we started, tried to make it all okay.
but my mind is watching slideshows of our memories. It's late at night, I know you're gone, and I can't sleep 'cause you moved on. I wish we tried, 'cause maybe you'd be here tonight. Why do we end up broken hearted? Running right back to where we started. Tried to make it all okay, but the end is still the same. Why do we end up broken hearted? Tried to make it all okay, but the end is still the same. Why do we end up broken hearted? Why do we end up broken hearted? Running right back to where we started. Trying to make